Амобилтә еимадара А-Мобаил ари апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥнагоз аҵыхәтәантәи аконцерт алагара акыр шагызгьы, хыԥхьаӡара рацәала ауаа еизахьан Бзыԥ аҳабла хадара ашҭаҿы. Ари аныҳәа иаднаԥхьалеит аӡиареи ҵаҟа ицоз аԥсшьаҩцәагьы. Урҭ иазгәарҭон ас еиԥш амилаҭцәа зыҟәну аныҳәақәа уажәада ишрылахәымхац, даарагьы уи шыргәаԥхаз. Амобилтә еимадара А-Мобаил ахаҭарнакцәа ари акциа амҩаԥгара акурорттә сезон иахьақәдыршәаз, ҳәарада, ус баша иҟалаз акы акәым. Избан акәзар, аҭыԥантәи анхацәа маҷк иадымхаргьы, зҽнытәи русқәа рҟынтә рыԥсдыршьара анаҩсгьы, апроект ахықәкы хадақәа иреиуоуп ажәытәра иалган аԥсуаа иаарго рҵасқәеи рқьабзқәеи рыларҵәара, урҭ аԥхын аамҭазы ҳтәыла иаҭаауа асасцәа дырбара. Ари еиԥш иҟоу аныҳәарақәа абас аԥсуа қыҭақәа рҿы еснагь имҩаԥысуазар, анхаҩцәагьы ргәалаҟазаара иаҳагьы иацлап ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп, еиҭа исҳәоит, даараӡа имҩаԥазгаз абри еиԥш иҟоу амероприатиа. Иаалырҟьан илеиз ақәагьы аныҳәахь иааиз ргәалаҟазаара иаԥырхагамхеит. Ахәаԥшцәа раԥхьа иқәгылеит ансамбльқәа Кьараз, Афырҭын, Бзыԥ. Ари акциа аиҿкаараз Гәдоуҭатәи акультуратә хан аиҳабы Руслан Хәыпариа иҟаиҵаз аԥшьгамҭа А-Мобаил ахадара иаразнак адгылара арҭеит. Амобилтә еимадара А-Мобаил аусзуҩцәа ирыԥхьаӡоит ас еиԥш апроектқәа аԥсҭазаара иаларҵәалатәуп ҳәа. Урҭ ауаа еибанарбоит, рыԥсы днаршьоит, аҿар рхаԥшьгаратә коллективқәа рхаӡыргаразы алшара рнаҭоит. Ихаркәшоу апроект, излагәаҳҭаз ала, ажәлар даара иргәаԥхеит. Ақыҭақәа рҿы ҳахьрылсыз, Аҷандара, Дәрыԥшь, Лыхны, Хәаԥ, даараӡа гәаҳәарала ирыдыркылеит. Сгәы иаанагоит, ҳаԥыхьа иҵегьы еиӷьны ақыҭақәа ҳрылсуеит. А-Мобаил ахаҭарнакцәа иазгәарҭоит ргәы ишаанамгоз ари акциа ас еиԥш мҽхакы ҭбаала имҩаԥысуеит ҳәа. Ирҳәоит агәахәара шырнаҭаз, уи гәацԥыҳәарыла ауааԥсыра иахьрыдыркылаз. Амобилтә еимадара А-Мобаил аусзуҩцәа рзы агәалаҟазаара шьҭызхуа апроектқәа адгылара рыҭара зегьы ирыцкуп. Ахықәкы хада наҳагӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Шыжәбо еиԥш, хыԥхьаӡара рацәала ауаажәлар еизеит, ргәы иаахәоит. Ас еиԥш иҟоу апроектқәа раԥхьаӡа акәын имҩаԥысуазар ҟалап, Аԥсны аибашьра ашьҭахь. Иаҳнарбоит ақыҭаҿы аԥсҭазаара аиӷьтәра аҵак ду шамоу иара аҳәынҭқарра азыҳәан. Убри инадҳәаланы, ақыҭақәа рҿы имҩаԥысыз аконцертқәа агәахәара ду рызцәырнагеит иахәаԥшуаз зегьы. А-Мобаил ари акциаҿы аанкылара агәы иҭаӡам, ирацәоуп урҭ зыдгылара аниҟоу апроектқәа. Дара зегьы макьана имаӡоуп, аха хымԥада хәыҷи-дуи ргәы шьҭызхуа, маҷк иадымхаргьы доусы ргәаҵантә харрак анзыжьуа проектқәоуп. Елана Лашәриа, Амра Амҷԥҳа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.